Magdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. It gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Gayon, magandang morning, maugmang morning, Ismail, God is good all the time. Kami po nagapabot, gararainin pangumusta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB, kami po nagalaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan, dahil po mga tugang nin mga nagibong problema sa buhay. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo sa Luwas Megaforce Patrol para po sa mga baretang niya na pag-aaga sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Siringman mga tugang si Alar Mario, Karen Ala, Angel Mustasa, Joshua Bino asin Jomar Bien. Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Diyan po mga tugang sa Manibela si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Yan ha. Siringman mga tugang, good morning tabi sa gabos ng mga parantabay sa Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol Region. Good morning mga Pilipino, mga Bicolanos and manapartikan mundo. Magandang morning sa Saindo Gabos, mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Henry Maceda po. Good morning na Legazpi City. Oy, sa may mga birthday ko niyan, pwede po na magpag-greet sa 0928-777-5548 0966-230-034. Sa mga kuha natin ha, e-text lang po, tatod-tod papasadahan tan niya to yan. Mga tugang na mga pangyaring yan, hindi po mga tugang sa tuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning, Pading Ray Romero. Kapag nakarinig kayo ng mga digmaan at mga balita tungkol sa digmaan, huwag kayong maligalig sapagkat ganyan ang dapat mangyari, ngunit hindi pa iyan ang wakas. Sa katunayan, maglalaban-laban ang mga bansa at mga kaharian. Magkakaroon ng lindol at iba't iba sa iba't ibang pook. Magkakaroon ng tagutom, ngunit ito'y pasimula lamang. Marcos 13:7-8. Happy Friday everyone. Good morning, Paring Ray. At saka si Bossing Leonito Gaviria, mata naman mo niya na aga. Pirmi man inatabon, ha? Pirmi man inatabon na amigo tang ini, ha? Good morning, Tabi, sa bilog na probinsya Canalbay. Mga tugang, kumusta po ka mga boss, ha? Sa tuya, Tabi, dyan na, ano yan, mga lolo, mga lola, mga senior citizens natin. It's a happy Friday morning. Rainy Friday po. Happy birthday kay Ma'am Julma Nesi Balasen and Ma'am Sheila Ortile ng Maororo High School. O mamaya ha, mamaya papasadahan tagiraray ini. Happy birthday po mga madam, mga sirs ha. Julma o Hulma? Julma Nesi Balase and Ma'am Sheila Ortile ng Maororo High School. Yan, good morning ha. Oy, bataon nga ni may birthday si Engineer Municipal Kagawad Bob Magalona. Oy, happy birthday ha. Sa tuya ng mga barangay officials o kagawad pala sa munisipyo ha. Good morning, Tabi, sa Saindo Gabos. Mamaya, babalikan tayo ito, OGM. Sa tuya, tabing mga birthday celebrants, hanapan tangki magganigong music para po sa tuya Gabos. Alright, Aramon tanawan mga buhay naman ng report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang report, kasabay si Al Armario. Buhay naman niya itong bareta in the morning. Digdi po mga tugang sa GB nagraragasa na mga bareta in the morning. Good morning, Pading Al. Go ahead. Good morning,
brother. Padagos ang paginganyar kan simbahan Katoliko na palaromon pa ang pagsadyos asin maglakbay para sa misyon in buhay. At yan hapon digdi sa parokya kang Taisan sa Panginot ni Father Rexar Paul Arjona. Saro naman na bats kan Prex o Paris Renewal Experience na maserarom nin tulong aldaw na seminar para pagadalan ang buhay asin importansya kani sa pamilya, siring man komunidad, parte sa doktrina kan pagsadyos asin kan simbahan. Lalo sa panahon niya na kadakol na na-impluensya nin modernong teknolohiya at environment. Nalilingawan na ang pag-ibalwar sa sadiri o ano na ang sayang tigiribo laban sa kapwa. Minsan pati pamilya bako na nagiging priority kundi ang sadiring kapritso sa buhay. Para pagadalan ang sadiri asin masabutan ang importansya kan buhay, ang simbahan Katoliko padagos ang pag-iimbitar na mag-experiensya din siring kaning pagtripon dining Prex Paris Renewal Experience nagibon iyan nagirara digdi sa Taisan. Kaya welcome ang mga interesado kani at yan alas 5 nin hapon. Yan. Yan pati ang bongkaras kan informasyon digdi sa lawas ang Armario DCGB. Salamat paring al sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:21 oras mga tugang sa morning hirit. Dumang kita kay Karen Ala sa dagdag man na istorya. Karen, good morning. Pasok. Para mientras mo ng pagbawal kang gobyerno provincial kan Albay, ang pagbirahe kan mga 12-wheeler truck, 1 trailer, asin iba pang mas darakulao na bihikulo sa mga provincial, city o municipal, asin barangay road sa probinsya ng Albay. Susugiraray sa ikatulong executive order na pirmado ni Gobernador Noel Rosal, ang pag-aragi kan mga siring kadakulang truck, ang pigtuturo kan mga engineer sa Provincial Engineering Office na nagkakausanin kulting pagkararaot kan mga nasabing tinampo. Kung kaya pagbawal na muna, pag-aragi kayo sa mga naunang pita na tinampo, nganing protektaran ang mga ini, pati ang mga apektadong residente. Halagad ipinaliwanag sa executive order na paramientas o temporaryo mo na ang nasabing pagbabawal habang tiga-abdaptar pa kan probinsya ang comprehensive road rehabilitation plan sa Albay asin pag-amyendar kan provincial ordinance na may titulong Provincial Traffic Safety Code of the Province of Albay. Mantang makusog na ipigdoon sa executive order na sa oras na may bumalgar na operator sa nasabing order, magiging basehan ini sa pagbawi kan sa indang mga permit, arog kan mayor's permit, quarry permit, hauling permit, asin kung ano pang permit asin lisensya ikuan mga ini sa operasyon. Iyan DP ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Lumang kita kay Angel Mostaza. Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay sa mga dugang tapang Bareta. Nakatalaan na tawanan rekognisyon kang City Local Government Operation Office kan Legazpi ang 21 kapitan kana barangay sa syudad na nakapag-qualify para sa Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLGB 2025 sa city level. Sa ipinadarang surat ni CLGOO, Ma'am Susan MC Santiago, alauna at siyanin pagkahapon, tatauanin rekognisyon sinda Kapitan Glenn J. Barcelon kan Dapdap, Kapitan Wilhelmina Budaw kan Arimbay, Kapitan Dennis Alamo kan Bagakay, Kapitan Nino Albert Berwega kan Maslog, Barangay 33 Peñaranda
Kapitan Maria o Marife Velasco, Kapitan Eric Sima Brusuela kan Kapantawan, Kapitan Edgar Beher kan Imperial Court, Kapitan Benito Chan kan Barangay 17. Kaibahan man VP Henry si Kapitan Danilo Agripa kan Estanza, Kapitan Basilia Capino kan Barangay 27, Kapitan Jesse Aicardo kan Bariis, Kapitan Ronaldo Minya kan Buyuan, Kapitan Ricardo Arienda kan Bigaa, Kapitan Norberto Abion kan Lamba, Kapitan Dindo Nunez kan Bagong Abre, Kapitan Gibson Salvador de Leos kan Barangay 4, kaibahan man si Kapitan Mark Joel Bigueras kan Mauyod, Kapitan Annabel Tiope kan Mariawa, Yan. Kapitan and ex-officio member councilor Kapitan Mila Bal kan Barangay 2 EMS Barrio, Kapitan Rowena Olimpo kan Barangay 18 Kabangan, Wow. asin si Kapitan Amorex Ranieses kan Barangay 8 Bagong Bayan. Wow. Oho. Ang aktibidad VP Henry at siya na pagkaalaunan in pagkahapon gigibuhon iyan sa Sangguniang Panglungsod Session Hall sa City Hall Compound Old Albay District. Aha. Ang SGLGB ang sarong prestiyosong award na ipigtatao kan DILG sa mga barangay na nagpapahiling nin tibay sa performance asin nakapasar sa mga parametro na ipigtalaan, partikular na itong tulong core areas in safety, peace and order, financial administration and sustainability, disaster preparedness, asin ang sarong pinaka-importanting area ining social protection and sensitivity, asin ang business friendliness Aha. and competitiveness, asin ang environment management. Yan, VP Henry. No rin tabi tatawan ng recognition? Diyan At hapon? siya na alauna. Alauna. Ayun, very good. Sige, alauna dyan hapon Saan Apo. gigibuhon tabi, Angel? Zen VP Henry sa Session Hall kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi. Okay. Okay. Yan, VP Good. Henry. Ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas, Angel Mustazad. Salamat, Angel Mostaza sa report. Hali dyan sa lawas. Oy, congratulations dakuli niya. Dati-dati mga lima-lima sana yan. Tulo-tulo, dua-dua. No? Tabi, no? Dati-dati yan. Yan. Dakulo nun. Dakulon pala ang kwan, dakulon pala ang dakulon pala ang nakalusot mga tugang sa SGLGB. Yan Yan na Seal of Local Governance for Barangays. Yan kan Department of the Interior and Local Government. Congratulations tabi mga bossing Kamu na ang tunay, the best. All right, sige. Jimmy, ay sandali lang Jimmy. Ay, okay na ba to? Good morning tabi sa mga taga Buraguis, Legazpi City. Nakatutok daw sa mga oras na ini. Jim, good morning. Anong latest? Go ahead. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sa Bungkaras man kan sa tuya mga istorya sa Ronghoben alias Jigs, taga Pulanggi, aksidenteng nabadil kan sayang kainuman sa sarong barangay sa Banuan kan Pulanggi. Pangyari. Ang suspect pigahanap na kan pulisya matapos na dumulag pagkatapos kan pangyayari. Basado sa inisyal na investigasyon kan Pulanggi PNP sa pamamayo ni Chief of Police Lieutenant Colonel Henry Red, ang duwa at biktima asin suspect nag-ibahan pasiring sa sarong barangay residensya kan sa indang amigo na nakagraduar pa sana makisilibrar senda Pangyari, ano? kan graduation natulog may kaunan may inuman Okay. kan nabuyong nasudua at sabi kan biktima yato tinangay kapaday sa paguli apit nangay ka sa arong mo gari ko na ya manarugado ko niya iyo nagkasundo-sudua gabot duman sa harong kan suspect lato na ya may kwan nga ako dyan ipiling sa imo anong ito manguman luminuwas nagaturutumba na Okay. pagluwas uning iya may kwan bagang ako may buga nangalaso biktima man sige ko habang pig-email so badil minabog
Tinamaan sa babang walang party kanbidate. Oo. Ang biktima. Mm. Abang pigmumustra so sa iyang armas. Oo. Pagkatapos ka ito, ayun na ito, nakaantos sa karaman kan pulisya, biganap sa suspekta habang buyong luminulag. Oo. Oh, dinalagan man sa JBDAP. Pangyari So, ano? biktima. Mm. Pero pinag-repair man, transfer dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Oo. So, sa ngunyan, at large itong suspetsado. Mm. So, biktima, pinagbubulong dyan sa Legazpi, sa Bicol Regional Hospital. Ngunyan, ang sabi ni PD, Police Colonel Julius Anyonibo, itong sa mga gun holder dapat maging responsable Mm. sa pagkapot-kapot ka ng sabing mga kansayndang armas. Oo. Kaya pag-imbestigaran pa natin at may armas itong suspitsado. Iyon. Dahil Aha. manabanggit ko na nung klaseng badilta BBB Mhm. sa report. Iyon. Okay. Abangan taon-taon, Oh. may operasyon na naman An? kontra sa droga. Sobra 1 million na naman. Salbatana, no? Milyones na ang bahid. Mga mayaman uno na. Milyon. Milyon na sa kan saro baga sa ligaw. Milyones over pirang milyones man ito sa naibareta baga niya to sa imo. Oh. Sunada ko tulong persona. Mhm. Pero mga taga Kamsur ini taga dyan sa iyong barangay. Aha. Ang barangay mo? Otso. Ay bako Barangay Otso sa Albay District. Washington ini. Washington Drive. Iyo, Washington Drive. O baka midbit mo. Laktos ang Tadi-develop po Okay. ng istorya. Sige. Jimmy nasalita di si Jimmy niya. Thank you, Tabi Jim, sa report. Hali dyan sa Alwa. Alas 5:31 na. Oras mga tugang sa DCGB. Asin po sa Morning Hirit, abangan nindo ang istoryang yan. Hindi po sa satuya na programa. Sandali lang, talamanin natin ang mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumang kita kay News Director Mar de la Cruz. Harapon taron mga headlines ngunyan pong Friday sa Lado Nacional. Good morning, paring mga anong latest dyan. Good morning, DP. Good morning sa mga tabay headlines ko niyan. Pag-asa, may nasirip na tulong low pressure area sa Laog as in luwas kang Philippine Area of Responsibility. Oho. Pero dahil man masyadong delikado, Ayun. mapilog bilang mga bagyo. Malayo man daw. Oho. Mhm. Presidente Bongbong Marcos pinag-aadalan pa ni Marhay kung papaburan o ibabasura ang propestong term extension ka mga barangay SNSK officials. Mhm. Sabi kan press officer kan Malacanang, dahil pa nakaabot sa opisina kang presidente ang enrolled bill Aha. na napagkasunduan sa Bicameral Conference Committee. Mhm. LTO, biglang saraan Eco-PH app para Aha. sa driver's license renewal kung kaya dahil nakaipuan pang magpila. Pilipinas, siapilaran 20% reciprocal tariff ng Estados Unidos sa pagkataon doon sa Free Trade Agreement. Aha. Outgoing Presidential Communications Office Acting Secretary Jay Ruiz nagpasalamat kay Presidente Bongbong Marcos na padagos na tiwala sing kumpiyansa sa iya. Iyon. Sinalidahan ni Dave Gomez, Iyon o. saro man na dating media man o kaya Yeah. journalist. Yan ang trabaho ito ni Mr. Si Ruiz. Jay Ruiz, magiging board member Kan? MECO sa Taiwan. Ayun. Okay. Right, Mhm. Comelec Chairman George Erwin Garcia sinisham na iba pa sinangatan ng reklamo manangod sa pagkikiaram sa transmissions ka mga boto sa nakaaging eleksyon. Nata. 50 million counts. Oh. Din pagkikiaram da sa o pag-interfere Nata man daw. sa transmission. May sinalidahan da na system. Ay, salbatana. So yung naprobaran da ang pag-audit, Oo. pinalitan. Iban binugtak. Oho. Nom. Tapos. Ang sabi man ni Chairman, Oo. handa ngayon kaming simbagunan kung ano man ang mga investigasyon niya kasi magigipagtabangan kami. Oo. Pero, generalmente nga yan, naging matanos o eleksyon. Oo. Yan nga, di patunayan ka nagkapirang mga itong sendang mga Comelec arm, Mhm. araw kang PPCRB, as in iba pa.
Yan, pangyari, adi. Oo. Mhm. Payag ka na o ti rebels na pugol ninda ang 16 na Pilipinong tripulante kan MV Eternity Sea. Aha. Pigbiberipikar pa kang gobyerno. Mhm. Comelec, bukas ang investigasyon may kinaraman sa 2025 election. Oo. At ang dating journalist na si Dave Gomez, pagdesignar bilang bagong Presidential Communications Office Secretary. Mhm. Mga PUB na masuhay sa anti-sardinas policy, tapatawan pinalidad ng LTO si Gonzalo Barbie. Aha. Mga ilidong opisyal, di pagluhay-luhay kan DILG sa pagkrear nin political noise sa social media. Mhm. BP Sara, dahil nagaypuanin attack dog, sigong kay Palace Press Officer Claire Castro. Mas may ko mga attack cats lamang. Di man ngayon kita dapat maglaban. Yan, oho. Nagdesignar ba si BP Sara, kisaro man na abogada, Na, na dating undersecretary kang DTI, oho. si Attorney Velasco, Yung ang taga-taram niya, iyo man ang tagataram niya. Ang Pero garip- piglinaw kayo nila, bago man yan ko attack dog. paglaban man kay Krill Castro. Oo. Ano na Ayos. yan? Oo. Oho. Okay, mantang sa mga kasukan mga sabongero, Oo. may nako ang mga sako nin mga kalansay Yan. sa Taal. Oho. Hindi ko rin pagkaroon kung iyo man ang ganito ang mga nasa alin sa mga sabongero nawawala. Mhm. Alright, so far bibi ang mga headlines ng pagkagat ito ang Kapiways Enterprises. Hanapon sa ng Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Bigas City Basta Radio. Itiwais din ngayon, 24/7 konektado kung maski deng doon. From your base, hindi mo si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Newspaper Mar. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar. Yan po ang mga headlines in the morning. Didi po mga tugang sa DCGB sa indong programang Morning Hirit. Yan, ha? Okay, di abangan niya to lang iba pang mga oral istorya kayan, ha? May kinaraman mga tugang sa Satuya tabi na kapalibutan asin sa bilog na nasyon. Sandali lang tawagan natin ang Pag-asa. Ngunyan pongal daw. Good morning muna kay Dr. Raul Bendian. Happy birthday po sa sakuyang pamangkin na si ang sakuyang pamaha Happy birthday sa sakuyang mapamahaw na esposa Jolie Valencia Bindian kan Pulangi South Central School. Oy, the best, ha? Happy birthday, madam. Masiram ang pamahaw tangon yan, madam. Girolino to ang kani sir na Raul ki the best na pamahaw ngunyan. Good morning, Mrs. Julie Valencia Bendian. Sa Pulangi South Central ka pa lang po nakasay na di. Harayo adi. Harayo. Sige po, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sige. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sige po, happy birthday, madam. Happy All right. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. All right, follow-up report. Mga tugang si Jimmy Nazalita. May kinaraman duman sa buy-bust operation na minakantidad tabi nin 1 million pesos, more or less. Ang kantidad, more or less 1 million pesos. Na nasakutin na naman kan mga otoridad ang magkapirang suspitsado sa droga. Jim, ano ang latest? I-detalye mo. Yes, BP, confirm. Ang operasyon nagpuon alas 12:05. Kaso bagong maaga, duman sa Zone 4, Barangay Bulusan, sa Banuan, Libon, ang pinagsarong operatiba, Libon MPS sa panginginot ni Chief of Police, Police Major Jonathan Apil, combined kan PRDEU, PIU, ali sa Albay PPO Tabi Bibi. An dakop o nahulog sa buy-bust operation kan mga operatibas sarong 37 anyos na lalaki, delivery rider. An nasabing persona
taga dyan sa East Washington Drive, Legazpi City. Sa transaksyon, an poser buyer police versus katong suspetsado, an primerong bakalan ay duman sa transaksyon ninda 50 gramos an nabakal tabi BP gamit an bodol money. Oo. Nagmumuntar so 350 gramos nin 340,000 pesos. Kunyan, iyon ay ito sugo signal para arestaron ang nasabing suspitsado. Durante kan body search, luminataw pa sa lawas kay ni na nakatagong maabot 150 gramos Pangyari. na bigtutubudan siya bo na minamuntar sa 1.2 Oo. 1.2 million Oo. plus 340,000 pesos minaluwas 1.5. 1.360,000 1 point. 1,360,000. Oh, di bali 1.3 million. Oh. Grabe na ini. Pirang gramos na ko ang ino 350. 50 plus 150, 200 gabos. Oh, so gabos Jimmy, pirang grams na ako 200? 200 grams of shabu. Suspected shabu. Po. Okay. Divide mo yan sa kumpirang tingi-tingi. Oh. Gulping bangag. Iyo, same nga ni tabi Jimmy na sakuti ni. Zone 4, Barangay Bulusan, Son 4, Bulusan, Libon. Albay. Okay. O ngunyan, ang mga ebidensya, dadalahon dyan sa laboratory sa Campo Simeon Ola. Mientras tanto nga suspect na sa kustodya kan Libon PNP. And nakatalaan inin na sa angatanin kaso labag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pangyari sa Maabaka. Imay na ron mo, BP. Bisan ka sa rabay kang pulis kay ni. Ang gustong sabihin? May sukay riba sa operation na iba pa? Sarat Chief of Police Major Appeal RPDEU de Kuaraman RPDEU sa intel personnel COP kang Libon ano Major Jonathan Police Major Jonathan Appeal ko di Appeal Appeal Okay, go. Tapos PIO Okay, tapos PPO PIO. Okay. Aning PIO gari Police Intelligence Unit ini. Yeah, okay. Tapos so PPO team. Oo. So kwan ini. Dahil ko na kwan si COP ta ara mo na nag-araga na so 1205 sa operation. Di nag-araga ini paingalo to kwan na so si COP. Na siyempre makor katurog man na. Iyo, sususpekta ga barangay. Yan sa Legazpi. Anong barangay ito? East Washington. Awang East Washington. Barangay 16 barangay 16. East Washington, ang address niya. 37 years old. Pera? 37 anyos, may Pangyayari ago. sa Maabaka. Okay. Lalaki na ano? Lalaki. Okay. So, Nata nakaabot tayo ni Duman? delivery rider. Ano? Delivery rider. Ma-deliver. Ma-deliver siya? Oo. Pero baka siya delivery rider ang trabaho niya? Delivery rider nga na Delivery rider, kung sabihin, di mo na paggaranan, affiliated siya sa saro na delivery. Kaya mo nabanggit sa delivery rider job. Ang trabaho niya, delivery driver. Ay, Rider. panyari sa Maabaka. Di, iba nang pig-deliver niya pala. Salbatan ang pangyari sa Uraro. Di. Okay. So, yan na, kompleto na yan ta BBP na istorya kaso bagong maaga yan nangyari. And sa totoo lang, bako na magayon ini na minilyo na nagpundig di bagayan sa Kamalig, nagsaginubatan, nagsaligaw, nagsalibon. Pirang mababangag kan minilyo na kantidad nin siya bo. Dahil ini nagkakadarakop. Yan so nagkakadarakop. So paano so dae?
Yan ta, BBP, ang dagdag na informasyon, preskong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pasalamatan ko pala, nalingawan ko sa bago PYC Enterprises sa pamamayon Mr. and Mrs. Raul and Miss Marisa Calio sa mga naghanap kay mga radio units, mga gamit, BHF, UHF. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio sa Urosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry Salbatana. Ala- Mga Dracula unang sabong na Umaga. deliver di. O di paano kayo ni? Tabi, congratulations sa Chief of Police kan Libon Albay kay Police Major Jonathan Apil, no? Pero sa iyang mga pag-iriba dyan sa operasyon sa Albay PPO, Albay PIO, etc. Mga tugang sa pagkakadakop kan personang ini na may burubit-bit nin shabu. Nagabos-gabos na, poko mas o menos mga 200 grams asin, minakantidad po nin mga nasa 1.3 million pesos. Ano ba yan? Sandali, nakalimutan na lang sa pag-asa. Madali lang ta. Baka lamang makauron tangon yan ang pag-asa sa latest na report sa ay busy ang pag-asa na inutan naman kita gari may uminapod ng horo halawig ng oron kandua naman. O try natin uli, baka pwede na pag-asa Legazpi sa latest forecast bata igwaki busy may duwang low pressure kayang pigbabantayan mo yan ha. May duwang low pressure na pinagbabantayan tabi ang pag-asa mga tugang na pero gari bako man masyadong critical ini na ngaya maging sarong bagyo ano pagabot kang aldaw. Aberlaw. Honi sa ibong. Bis. Wala. O ilagtan na muna si Josh Babino. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. What's going on? Mga pangyari po dyan sa tuyang palibot. 11, bago mag-alas 6 in morning. Joshua, anong latest? Go ahead. Yes, Pipi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, mga maugmahon ngunyan ang mga senior citizens sa munisipyo Candaraga Albay. Partikular na itong mga big considerar na octogenarian, nonagenarian, as in centenarian, o kaya sa mga senior citizen tabi ni BP Henry na may edad na 80, 85, 90, as in 100 years old. Matapos na sinda, nagpaka-recipe na tabi BP Henry kan sa indang insentibo halit sa gobyerno. 122 na mga senior citizen halit sa Daraga Albay ang nagkwalipikar sa nasabi ng benepisyo o kaya insentibo kung sain nangyari ang payout ka naminaging aldaw sa Daraga Covered Court halit sa 122 na senior citizen na ini tabi BP Henry tuludigdi ang centenarian o kaya may edad 100 years old pa itaas. Alagad sa nangyaring Taga saan sutulo? So duwa lang BP Henry andi ko ako ng informasyon so sarong senior citizen na centenarian so saro taga barangay Lakag Saro man, taga barangay Sagpon. 122 tabi ni BP Henry ng mga kwalipikadong senior citizen. And sa nangyaring biriyuan na payout sa Daraga Covered Court, 120 so naka-attendir at nakapag-claim kan sa indang insentibo. So duwa na centenarian na walat asinday nakaduman sa benyo tamala may edad na tabi BP Henry kung kaya ang ginibo kan mga personahes kan lokal na gobyerno so alkalde siring man so mga personahes kan National Commission of Senior Citizens asin man Office of the Senior Citizens Association o kaya OSCA sa Daraga Albay sinusog na sana itong natatada na duwang centenarian sa indang harong kung sa duman personal man na iniabot sa inda
ang kantidad 100,000 pesos tabi BP Henry. Duwang senior citizen ini na centenarian iyo si Lola Loretta Mancera kan Sagpon asin Marcelino Rico kan barangay Lakag tabi BP Henry kon kaya sarong magayon man ini na programa kan senior citizens office kan gobyerno ta at least mapakonseluhan man lamang ining sa tuyang mga senior citizen ta dati bagatabi BP Henry 100 years old o centenariat ang nakareceive lang nin insentibo na 100,000 and nagkaigo bagay ini na expanded Senior Citizens Act sa pati sa mga octogenarian o itong mga 80 years old nakaka-receive na tabi BP Henry nin insentibo. Tagpirira so mga octogenarian boda ano na genarian. Ang aram ko kay BP Henry pag nag 80 years old ka na igwa ka nin 10,000. Tapos pag nag-85 ka naman, another 10,000. Iyan, sususog sa lay. Pero rinilis kan lokal na gobyerno kan daraga. Di ko sure kung may counterpart man sa LGU. Oo, pera. Di ko sure kung igwasin ng counterpart. Oo. Amount. Pero iyan susug Di mo sa lay. aram di mo nakuha komparasyon na receive kan mga mga nonagenarians. Negative. Oh, duman sa centenarian, may counterpart man kana. Tayo itong 100 hali ito sa national government. Then counterpart sa lokal na gobyerno diyan. Di ko sure kung igwa o dai, pero ang kumpirmadong na-recibikan mga centenarian, 100,000 pesos. Oh, Duman lang okay. siguro ini BP Henry, suwali sa gobyerno. Ano yan? So, 80 anyos na eksakto, 85 anyos na eksakto, 90 anyos na eksakto, o so ngaya between 80 to 85, igwa? Di ko pa siguro, pero ang lay, BP, pag nag-80 ka na, makareceive ka na ng O, kung 10,000. nag-81 ka, Kung 81 ka, siguro, kung first timer ka, ikwa, na kumbaga inabot ka kan lay, 81 ka na or 82. Tapos, basta ang edad, 80, tapos sunod naman na makareceive ka, 85, 90, tapos so centenarian nga ng 100. Pero minsan, ang nag-receive BP Henry, sobra pa dyan, ta siyempre, depende duman sa edad mo, kan makapasar na sa expanded Senior Citizens Act. iyo, pero siguro doon, tataba ka, igwa niyang kinagdadangog na 81, 82, 83, din naka-receive, anapan kita ka, Iipon ng God, pero... dapat, kaya naman, ihapot, klaron, takot, exact age, sa libong niya, 80. Tapos pag 85 mo, another 10. Pag 90 mo, another 10. Di ba? Oh, kaya nang kaya pero kung in between ka iyan, kung makaka-receive ikaw dai, yan ang dakulang hapot. Di ba? Dipinsil diyan, diyan kan baka may nagdadagog na 80 euro di man ako naka-receive ina na panggan mga magurang kan mga aki. Okay. Anyway, BP, yan ang... So then counterpart ang lokal na gobyerno diyan, puro ito hali sa national government. Okay, sige. Yan, BP, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Balikan ta daw sa pag-asa. No, balikan natin ang pasama. Sabi naman ito si... Ay, alo yun man nga mag-upload. Madali lang. Balikan lang, Jumar, haday ka magiro dyan. Balikan ta lang sa pag-asa. Napaliman-limanan ta naman. Madali lang. Baka pwede na. Oras natin, 6 minutes bago mag-abot ang alas 6. Busy talaga ang pag-asa, di? Oh. Napano daw? Bakit kaya? Madali lang. Busy talaga. Adigitan sa doon na linya. Ining saro ninda. May duwang number nila eh. Balon ta daw. Mga tugang na maapudan. Takonday di. Diyan na lang na alas 6. Pagkatapos ka newscast. Madali lang. Ay, wara. Anyway, day man tabi ki kuan, garo day man may low pressure pero day man ki bako ito masyado da tabi na posibleng maging bagyo. Ayan, madali lang. Busy talaga linya, mamaya na lang ha. Ilagta na muna ang report ni Joe Marbien, hali po dyan sa luwas. Hello, Jomar. Good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga
Antabay, preparado na ang covered court kan Barangay Cormidal di sa Tabaco City para sa gigibuhon na caravan, LTAP caravan kan Philippine National Police initabi BP Henry. So pagdayo digdi kan mga miyembros kan Philippine National Police ali sa Firearms and Ordnance Unit tangani na magtaon in serbisyong pag renew kan mga license to possess and to own and possess firearms as in iba pang mga serbisyo may koneksyon sa mga badil. Sinabi ni ni punong barangay Mayan Palumpa kan Cormidal na sa indang covered court sa Cormidal iyon available as in maako o kaya maako kaining mga magasikaso kan mga dokumento kan sa indang papeles badil sa tabang kan Philippine National Police mga 8:30 pwedeng bukas na magpuna ini an LTAP and Firearms Caravan kan Philippine National Police nagigibon di sa Cormidal Covered Court Tabaco City Ngunyanal daw iyon mag-operation ng serbisyo arog kan pag-create key account kan mga firearms holder pagkurehir kan sa inda mga account duman sa mga may dati na nag-operation man ng neuropsychiatric examination na requirement sa pagkuhanin lisensya sa pagkakaiguanin baril kasabi naman ang drug testing ang pag-secure national police clearance as in ang importanteng gun safety seminar duman sa mga bago pa sana o first time na mga gun owner. Maghapon na magiging serbisyong ini pero pigabisuan ang unyang pasanang aga mag-avail na ang mga gustong mag-avail kang serbisyong ini tangani na matapos tulos sa indang mga pangangaipo. So bako lang so renewal kang LTAP ang ipigo presir kundi maging sa mga bago pananggad sana na gustong magkaigwanin baril bukas digdi pwede man nagibuhon so mga renew kang lisensya kan sa indang mga baril pati naman ang pag-transfer kan baril halimbawa may pigpabakal na baril para sa ibang persona pwede man na iproseso ngunyan digdi sa Barangay Cormidal sa Tabaco City. Yung BPN rin mga informasyon, Jomar Bian, DCGB. Jomar sa report, hali dyan sa luar. Basta Morning, Henry M. Oy, happy birthday sa mga birthday, may mga birthday, mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Happy birthday giraray kay sa First Lady ni Dr. Raul Bendian. Madali lang. Hain na nga ni ito. Dr. Raul Bendian, ang sa iya tabing first love. Si Madam Jolie Valencia Bendian, kan Pulangi South Central School. Happy birthday. Tabi sa imo, Madam. At saka happy birthday kay matagal na at dati pa din na binibigay na payout pero pinahirapan pa ang mga senior santo. Bakit po ganyan ang process ng senior citizen office sa Daraga kahit matanda na sila pa ang kailang pumunta sa Daraga Park para kumuha ng pera imbes ihatid sa mga bahay? So hinatod baga po so hinatod baga po so day nakaduman. So day po baga nakaduman hinaratod baga kaso hapon sabi ni Joshua. So kaya pang dumuman sa park, duman po sa park so release. Iya po. Tabi. Basta kung day kaya baga pighatod sabi sa report, ha. Good morning to all. Sabi ni Madam Melinda Wee. Congratulations po sa punong barangay na si Eric Brisula ng Kapantawan Legazpi sa award. Mabuhay ka, padi, kap, OGM. Sabi ni OGM, ha. Good morning, pakarayon, maray ang pagibo sa road construction para maski... Ay, saan ini?
Ang ngunyan tama, perang truck ang mag-agi dyan, dai mararao tolos. Yan, ha. Reaksyon ni duman sa temporaryong pagbankan mga telwer. Taton, tumabalikan ta iyan, ano. Apunan ta si Gobernador Rosal, may kinaraman tabi dyan sa pagbabawal sa pagbabankan mga 10-wheeler trucks, mga tugang sa probinsya kan Albay. Okay. Wala na. Digdi kita, dit mas napalan sa mga ko natin, ha, mga birthday greetings ta. Mga tugang sandali lang, i-check daw natin. Good morning kay Engineer Danny Chan. Good morning, Engineer Danny Chan. Maray na agad tabi, bossing. Good morning sa imo. At saka happy 60th birthday kay Saago. Pabati po sa kuyang agom na si Abe Lim Magdaong sa sayang 65th birthday. Salamat, idol. Yan. Sige, mabuhay. Happy birthday po tabi sa agom ni June Magdaong. Yan, ha. Happy birthday po, madam. Si Abe Lim Magdaong. Happy 65th birthday. Yes. Good morning. Happy birthday po, Ngonyanalda. Good morning, Bossing June Magdaong. Happy birthday tabi sa imong esposa. Sabi ni Noel, yan VP Sunyos ni Sir Ma regarding sa kinasuhan si Comelec. Di pinadarapalan sa kuya, Happy birthday. Ni Dukan so video kang complainant. Okay, thank you, Noel. So interview mismo. Okay. Wala na. Sige po. May pahabol. Pabati, happy 76th birthday kay Rodjin Bodino ng Kubo, Tabaco City. Happy birthday po. Ika 76th birthday. 12-wheeler tabi, not 10-wheeler. Good morning, love ya. Yeah. You 12-wheelers tabi. So, binabal ni Gobrusan. Nagreklamo, so dai nakakuas payout. Chismo. Chismo sa kanya paano. Sarawayon man ini. Tapon ang takan si Governor regarding dyan sa 12-wheeler truck na ipinagbawal temporarily sa probinsya kan Albay. Kung makauron, tagarina sa Manila ngayon nga. Mga tugang ang mga balita susunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news mga CMD users and distributors. Please attend our Wellness Caravan and Zumba on July 12, Saturday, 9:30 a.m. to 3 p.m. at LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi. Just buy 1 bottle, 30 ml CMD at 660 with free 1-pack black tea, free lunch, and your chance to avail our mid-year promo on 65 ml CMD CBF, CR Juice, and Peptide. Please come on your Zumba footwear. Makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga, dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DCGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:06 nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan, mga tugang na Biyernes, Hulyo 11, 2025. Headlines kan mga bareta. 21 barangay sa siyudad de Legazpi nagkwalifika sa 2025 Seal of Local Governance for Barangays. 1.3 milyon na kantidad nin Shabu, Timbog, kan mga operatibas kan Libon PNP, asin kan Albay Police Provincial Office sa Libon, Albay. 5 minutos na response time sa lindong kan emergency 911 call kan PNP. Magatabang kontra sa illegal na droga. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos pinag-aadalan pa nin marhay kung papaboran o ibabasura ang propestong term extension kan barangay asin SK officials. COMELEC Chairman George Erwin Garcia asin siyam na iba pa sinangatan ng reklamo manungod sa pakiaram sa transmission kan mga boto kan nakaaging eleksyon. Sa ibang nasyon, US sa giraray na nagpataw nin padusa sa 22 na kumpanya sa Hong Kong, United Arab Emirates asin Turkey dahil sa pagbabakal nin petrolyo kan Iran. Business news, rice importation sa nasyon mababa ngunya na taon. Health news, mga eksperto na hadit sa pagdakol kang numero. Abangan taod-taod mga tugang ng detalyes, may kinaraman sa health news na iyan. Mientras tanto, mas nagdudugang ngunyan na taon ang mga barangay sa siyudad ni Legazpi na kwalifikado sa para sa 2025 Seal of Good Local Governance for Barangay, so SGLGB. Magigiramdoman na nakaging taon nasa tulusan ng barangay ang qualifiers sa SGLGB alagad ngunya na taon suminakat sa 21 sigon sa mga barangay na nagsunod sa piglatag na regulasyon kan DILG sa mga aspeto kan financial administration, disaster preparedness, social protection, peace and order, environmental management asin iba pa. Sa iyang pahayag, sinabi ni City Local Government Operations Officer Susan MC Santiago na importante ang pagbidbid na ini sa pagpapakusog kan commitment kan syudad para sa silag, may paninimbagan asin epesyenteng serbisyo publiko sa mga grassroots level. Sa pinaluwas na memorandum ni Santiago, pinagdirihiran ang 21 na rekonosidong mga punong barangay na mga tinder sa official recognition event na nakatalaan dyan na alauna nin hapon.
kasanggo ni ang Panlunsod Session Hall kang Legazpi. Dapat man na magsulog ang mga inin Filipiniana attire kay bahan ang Legazpi City. Dapat na magsulog o kaya magsulog nin Filipiniana attire kay bahan ang sa indang barangay secretary asin sarong kagawad sa barangay. Ang mga nabisuhan kan na punong barangay kan 21 barangay na qualifier sa 2025 is GLGB. Kumpuesto kan mga minasunod: punong barangay Wilhelmina Budao, punong barangay Dennis Alamo, punong barangay Nino Albert Berwega, Marife Velasco, Eric Brizuela, Edgar Biher, Benito Chan, Danilo Agripa, Basilia Capino, Glenn Barcelon, Jesse Aicardo, Ronaldo Minya, Ricardo Arienda, Norberto Abion, Dindo Nunez, Gibson Salvador de Leos, Mark Joel Bigueras, Annabel Chope, Milagros Bal, Rowena Olimpo, Asin, Amorex Ranieses. Puro iyan mga tugang mga punong barangay kan sa indang respetibong area na unambitan susog sa surat na ipinadara kan Department of the Interior and Local Government. Magkakatabang ang 5-minute response time sa iraram kan emergency call time na 911 kan Philippine National Police sa pagkontra sa illegal na droga. Sigon kan Albay Police Provincial Director Police Colonel Julius Año Nuevo, protektado ang pagkatawo kang personang mapaabot ng informasyon may kinaraman sa nanutaran o transaksyon kang illegal na droga sa palibot. Na importante asin lehitimo ini. Sinabi ni PD Año Nuevo, daina kay puan pang magduman ang publiko sa mga presento dahil sarong apod sa nasa 911 maabot ang kapulisan. Mientras tanto nagpatanid man ang pulis sa publiko na pwedeng masangatan ng kaso ang personang mabalo, manloko o mapaabot nin bako lihitimong informasyon sa 911 dahil madaling madiskubre digdi kung sisay ang nag-apod. Kantidad na 1.3 milyon pesos ang shabu na nasakute kan mga otoridad kan Libon PNP sa panginginot ni Chief of Police Major Jonathan Apil keriba ang mga personahes kan Albay Police Provincial Office. Sigon sa informasyon na nakuha kan DCGB News, base sa informasyon na irinilis kan Libon PNP, ang suspitsado sarong 31 anyos, residente kan East Washington Drive digdi sa Legazpi City. Napag-araman na ang suspitsado inot ng pinagbantayan kan mga otoridad asin sarong delivery rider. Nakuha man digdi inot ang 350 gramos nin shabu na minakantidad nin 340 pesos, mantang sa pag-search kini nakuha pa ang dagdag na 150 gramos asin iba pa na pinagtutubudan man na shabu na minakantidad nin mga nasa 1.2 milyon pesos. Dahilan kansiring na bagay, dakop kan mga otoridad ang sinabi ng persona asin padagos ngunyan na investigasyon mantang ang ibang mga ebidensya padagos na isusumiter sa Campus Minola para sa magkanigupang laboratory examinations. Sinabi kan Chief of Police na sindan na ugma dahilan sa siring na bagay mantang padagos pang investigasyon kung sisay ang posibleng kairiba kan suspitsado kan inimadakop kan mga otoridad sa sendang buy-bust operation. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Al Armario. May dagdag na report, hali dyan sa luwas. Katuwangon yan ang gobyerno lokal kan Legazpi asin DPWH-2D sa pagpreparar kan mga aldawnin taguran sa mga masunod na bulan. Sa Executive Order number 1 series of 2025 ni Alcalde Siam Ismael, pidirihiran niya ang binilog na task force asin mga barangay na rilinigon ang mga line kanal preparasyon sa taguran na expected na sa mga masunod na aldaw. Lalo na sa urban areas kan Legazpi na problemado permi sa baha base sa haloy ng eksperyensya. Sa ibong gani, ang DPWH-2D haloy naman na pinagandaan ang siring na sitwasyon sa mga highway. Kaya yaon ang pagkalkal kan mga line kanal, parte man kan sa indang maintenance work. Bigyan ganyar ni Mayor Ismael ang gabos na mga barangay officials na maghiro-hiro na sa indang kanya-kanyang jurisdiction. Al Armario, DCGB. Iba pa niya to ng mga bareta, mga tugang sa lado lokal.
pagbilog nin bagong miyembro kan Provincial Mining Regulatory Board, posibleng gibuhan nin executive order na gobernador kan probinsya nin Albay sigon sa Provincial Environment and Natural Resources. Karen Ala sa detalye. Posibleng gumibapanin panibagong executive order si Governor Noel Rizal, may kinaaraman naman ini sa pag-reconstitute o pilog in bagong mga members ng Provincial Mining Regulatory Board o PMRB sa probinsya nin Albay. Sa entrevista kan DCGB News sa enkargado kan Penro na si Engineer Eduardo Matias, sinabi ka ining antisipado nindaan pagbarago kan members ka ining PMRB. Katakod naman kan pagbagong gobernador kan probinsya nin Albay dahil takon matatandaan ang nagkakapot pa sa presente bilang vice chairman kay ni Dikdi si dating gobernadora Glenda Ongbungaw pa. Apwera kayan, depende sa gobernador kung si Engineer Guillermo Molina paan magmamayo kang PMRB. Halagad posibleng baguhon man ni Governor Rizal ang mga magiging bagong small-scale representative as in large-scale representative sa tulong distrito kan probinsya nin Albay as in mga non-governmental organization. Ang PMRB ang grupo na nasa lindong kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR sa irarong iyan kan Philippine Mining Act na nagsisirbi sa mahigot na pagrepaso kan mga aplikasyon as in permit sa Gaba as in Baybay naning ma-regulate ang pagkaragkag ng mga quarry material sa pamitisan kan mayon. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya tong bareta, dumang kita mga tugang kay Angel Mostaza sa dagdagman na report ngunya na pagkaaga. Commission o Commissioners kan Boy Scouts of the Philippines, BSP Mayon Council, magakaigwan in District Commissioners Meeting dyan na hapon. Bareta kay Angel Mostaza. Nakatalaan na magkaigwang ngunya na hapon ng District Commissioners Meeting ang mga commissioners kan Boy Scout of the Philippines sa probinsya kan Albay. Ini ang anunsyo na ipigpaluwas ni BSP Mayon Council OIC, Council Scout Executive Sir J. Alperez, kung saan basado ini sa Constitution of Bylaws as in Constitution naman o ang Constitution of Bylaws kan BSP. Kaibahan sa mga tutukaron ng advancement scheme, presentation of BSP calendar of scouting activities, membership and counting o camping, scouting in the schools as in ang council status report. Ang commissioners meeting ang gigibuhon at siya na alauna nin pagkahapon sa Governor's Conference Room, Blue Room sa Kapitolyo Provincial kan Albay sa Old Albay District, Legazpi City. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Badagosan mga bareta sa lado lokal, pakurusugan program o kaya puro kalusugan program, piglansar kang lokal na gobyerno kang ligaw sa barangay, sa mga barangay. Uya po ang detalye kay Jimmy Nasalita. Ipiglansar kan City Government kan ligaw ang programang puro kalusugan. Programa ini sa lindong ni Mayor Fernando Gonzales in kolaborasyon kanil LGU sa mga local health workers workforce sa mga barangay. Basado sa pinaglansar na programa kan Hulyo 9 sa barangay Balanak, ang katuyuan kay ni maipaabot sa mga barangay ang epektibong implementasyon kan programang puro kalusugan sa paaginin mga pag-improve kan healthcare services delivery on sa purok pasiring sa kabilugan nin kada barangay. Durante kan launching, presentes in the City Councilor Juna Piñalosa, punong barangay Erna Buenafe, mga barangay council, Dr. Win Samar, asiniba pang mga doctors, mga health workers, kung saan ang programang ini sa administrasyon ni Mayor Nando Gonzales Piglalauman na mas papahiwason pa ini sa mga upland barangays. Ang inisyatibang ini susub sa 8-point action agenda kan DOH kung saan ang pigtatawanin prioridad sa mga barangays, iyo ang mga minasunod vaccination, nutrition, water sanitation, material health, tuberculosis and HIV screening, road safety as in cancer treatment. And team, yes, we are delivering essential healthcare services in every purok closer to you. Together we commit
to building healthier future for all. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 20, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, padagos kitang unyan sa mga istorya, nagkapirang mga parauma sa Daraga Albay, nagresibi na nin insurance hali sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Report kay Joshua Bino. Dakulang tabang man talaga pag-ana sarong paraoma nag-a-apply ni na insurance. Partikular naman kung sinda nakarehistro sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Dahilan ta in kasuman alagaday pigahagad madanyaran an sa indang mga produktong pananom. Igwa lamang nin ahensya nin gobyerno an matabang sa sainda asin makapagtaon nin insurance o kaya pinansyal na tabang para sinda makarecover giraray. Ehemplo, sa munisipyo kan Daraga Albay, igwanin 33 na mga benepisyaryo o kaya mga paraoma ang nakaresibi na kan sa indang indemnity check o kaya check ini insurance hali sa PCIC. Ang 33 na mga benepisyaryong ini sa Daraga Albay ang maresibi nga kantidad depende man iba-iba, depende sa indang area. Asin sagura no man kahiwas an damages sa saindang hanap buhay o kaya sa indang mga pananom. Susog sa impormasyon kan Daraga Communication Center, nasa total na kantidad na 241,508 pesos ang total na kantidad ng cheque na naibaba na kan PCIC sa nasabi ng bilang kan mga benepisyaryong paraoma. Daog sa coverage kan insurance hali sa PCIC. Mga nadanyaran ang pananom darakan hilang peste o kaya man natural na kalamidad siring naman sa bagyo. Mga benepisyaryo sa programang ini kan PCIC iyo mga paraoma na may produktong rice o kaya paroy, corn o kaya mais asin iba pang mga high value crops. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Lumang kita mga tugang sa Primer Distrito kan Albay, most wanted person sa Albay arestado sa Banwaan kan Bakakay. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Arestado kasumangki kan Bakakay PNP ang saro sa pinagkonsiderar na most wanted person sa probinsya kan Albay. Sa ginibong operasyon, pasado alas 6 kasumangki kan Bakakay PNP sa pahinganot ni Police Major Edwin Apon, binisita ninda ang residensya kan suspect digdi sa barangay Tambungon kan Bakakay Albay para isirbihan warrant of arrest sa kasong rape na pinagahampang kay ni ang suspect dahil na nakapangiskapar asin tulos na nadarakan Bakakay PNP sa Saindang Police Station. Asin aasikaso ng ngunyan kan pulisya ang gabos na mga prosedimento para may turn over ang suspect na ini sa korte sa probinsya kan Sorsogon o sa Sorsogon City na iyo ang nag-issue kan warrant of arrest sa kasong pagbalga sa Revised Penal Code Article 266-A o rape na dainin rekomendadong piyansa. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Alas 6:25 oras po sa Pilipinas, iba pa niya itong mga bareta masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef
beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, pag-adalan po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung papaboran o babasura ang propestong ley na nagtatalaan in extension sa termino kan mga barangay asin sangguniang kabataan officials. Inan sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod kan pigantabayanan kan mga official nin barangay kung papahalawigon pa ang sa indang termino. Sigon kay Castro, dahil pa naresibi kang presidente ang enrolled bill, kaya dahil pa maaraman kung pipirmahan o ibibito ini ang propestong ley para sa term extension kan mga officials kan barangay ninsagkod sa 6 na taon kaibahan ng SK asin ang nakalusot na sa Kamara asin Senado na pirmi asin pirman na sana ni Presidente Marcos ang kulang para maging sarong ley. Alaga tinawan nindo ni Castro na dahil pa ini nakakaabot sa opisina kan Presidente.
Tulong low pressure areas o LP ang presenteng pigbabantayan kan Pag-asa. Duwa sa luwas sa sinsaro sa laog kan Philippine Area of Responsibility. Base sa weather forecast kan Pag-asa, ang sarong LPA sa laog kan PAR may hababang tsansa na maging bagyo sa masunod 24 oras. Ultimong nahiling ini sa distansyang 790 kilometro sa norteng Sirangan kan Itbayat, Batanes. Mantang ang sarong low pressure sa luwas kan PAR may katamtaman na posibilidad na maging tropical cyclone sa parehong panahon. Nasiripan ini sa distansyang 475 kilometros sa norte, weste kan Itbayat, Batanes. Mientras na ni katulong LPA nasa distansyang 2,070 kilometros sa Sirangan kan extreme northern Luzon asin hababa man ang tsansa na maging bagyo sa laog nin 24 oras. Paragos man na makaapekto sa southwest o southwest monsoon and southwest monsoon o habagat sa dakulang parte kang nasyon. Piglauman na magkamati manin paminsan-minsan na pag-uran ang Metro Manila, Batanes, Babuyan Island, Zambales, Bataan, Cavite, Occidental, Mindoro, asin Antique. Hinagad mga tugang kan Land Transportation Office sa mga motorista nagibuhon ang driver's license renewal sa pagikan eGov.ph app. Sigon kay LTO Assistant Chief Secretary Vigor Mendoza II, nakamautan kan pagbugtak ng driver's license renewal sa eGov app, mapapadali asin magiging komportable ang proseso maski nasa harong o opisina sa naan mga kliyente. Sinabi ni Mendoza na mas magayon ini kaysa magduman sa LTO dahil daina kay puan na gumastos para sa pamasahe o magpila para magamit ang serbisyong ini. Kay puan na i-download asin install ang eGov.ph app sa smartphone asin mahiling ang App Store asin Google Play. Kay bahan man ang security verification para proteheran ang account. Sigun pa sa opisyal na kapag nagtriyumpa ang transaction, renewed na ang lisensya asin automatikong ma-generate ang electronic driver's license na mahiling man sa eGov.ph app. Tinawan ni Mendoza na parehong epekto kan e-license asin physical card. Pwede man na magpili ang kliyente nin courier para ipadara ang lisensya o mag-pick up sa pinakahalaning district office. Pwede man na mahiling ang mga lakdang para ma-renew ang lisensya gamit ang eGov.ph app sa link. Iba pa niya itong mga bareta, inakusaran kan mga miyembro kang alyansa na nagkakaisang mamamayang Church Leaders Council for National Transformation. Asin nagkapirang ilidong opisyal nin system interference si Commission Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia asin siyam na iba pa. May kinaraman ini sa pigasabi nindang pakikiaram ni Garcia sa transmission kan mga boto kan nakaaging pirilian. Sa 15 pahinang reklamo na pigsangat sa National Bureau of Investigation o NBI Fraud and Financial Crimes Division, tinawanin doon ni Isabela Vice Mayor Harold Respicio na illegal ang pagsalida kan COMELEC nin version na 3.5.0 na na-audit na version o sa na-audit na version na 3.4.0 kan Abril 30. 50 million counts ang isinangat na reklamo kontra kay Garcia dahil gabos na butong uminagi sa version 3.5.0 iyong interfered votes. In kaso mapatunayan na guilty, pwedeng makulong nin sagkod 6 na taon asin magmulta nin sagkod 200 pesos ang mga akusado. Alas 6:35 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga bareta, makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta, nagpataw po nin bagong sanctions o padusa ang Estados Unidos sa 22 na kumpanya hali sa Hong Kong, United Arab Emirates at Turkey dahil sa pigasabing pagtabang kan mga ini sa pagbabakal kan petrolyo kan Iran sigon sa US Treasury Department. Nagluwas pa sa report na ang dilihensya hali sa pagbakal nin petrolyo napapaduman sa Islamic Revolutionary Guard Corps, CAD Force, na midbid bilang sarong poderosong unit kan paramilitary kang Iran na pinagkukonsiderar kan Amerika bilang teroristang grupo.
pigagamit man kan CADFORS and front companies as in offshore accounts para ibalyo ang ginatos na $1 million na income as in iwasan ang US sanctions. Pinag-unambitan pa kan US Treasury na pigagamit kan Iran ang pundong ini para gastusan ang mga weapons programs as in proxy groups sa rehiyon. Sigon kay US Treasury Secretary Scott Bessent na ang Iran pigalaoman sa shadow banking system para punduhan ang nuclear as in ballistic missiles program kay ni. Business news, mga tugang, piglaoman po kan Department of Agriculture na mababaan rice importation kan nasyon. Kasunod din kan magayon na production in paroy sa primerong quarter kan taon asin padagos ang pagbaba kan presyo sa international market. Sigon sa Department of Agriculture, magayon ang indikasyon sa sektor ng agrikultura ang pahayag kan pag-asa ngunyan na wet season na dai masapar ang nasyon nin kasing kusog kan bagyo kan mga nakaaging taon. Kanakalis na taon uminabot sa 1 milyon metriko tonelada ang nawara sa sektor kan pag-uma, partikular sa paroy dahilan sa bagyo. Health news, mga tugang, dumang kita kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Good morning, DP. Sige rin na nagbaluasin apat na simpleng paagi ang mga eksperto tanganing mamantinir ang oral health na maputi asin makintab. Ini sa tao ka nagdadakol na numero ka mga personang may malala ng problema sa oral health. Sigon sa mga health experts, dapat magsipilyo nin ngipon oral down in fluoride toothpaste, kumaon in balanced diet na babaan na sukar, dahil magsigarilyo asin bawasan ng pag-inom nin alak. Abiso pa ka mga eksperto na pirming magkonsulta sa mga dentista danganing mapangatamanan nin tamaan sa indong oral health. Health News Pag News by Smart Dela. Daing iba. Oras Pilipinas, 6:39. Good morning, Pag-asa. Aramon ta daw mga tugang ang latest na report mula po dyan sa DOST Pag-asa. Good morning, ma'am. Go ahead po. Yes, Sir Henry, marahal na aldaw asin sa tagapagtawag kang DCGB. Yun po ang baretang panahon tango niya na aldaw, July 11, 2025. Southwest Monsoon man diraray po itong inaapod tang habagat ay nakaka-apekto sa satuyong nasyon. Sungunya na aldaw, ang halos buong probinsya kang Kabikulan magiging partly cloudy to cloudy po na may mga isolated na pag-uran. Maluya sagkod sa moderatong duros, hali sa timog sulnupan ang mairal na may banayad sagkod sa katamtamang pagkukul kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tango niyan, digdi sa Albay, naglalaro sa 26 sagkod 31 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kaso bagong alas 5:25 ng aga. Masulno po at siya na alas 6:16 ng hapon. Manungod ko itong tatlong LPA na binabantayan may maputong direktang epekto sa mga probinsya kang Kabikulan, bagaman minsan may mga pag-uran kita na namamatay gawa ng nahahatak nga ining inaapod ang habagat. Philippine Standard Time po, 6:42 na po ng aga. Ini po si Ruth Pakala, kang Pag-asa Ligaspi, Marhainaldo po. Salamat, Miss Ruth, sa report. Yan mga tugang ang detalye kan mga darakulang baretang unya ni naaga sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Nicole Ann Gloriani. Tendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May
iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tukang sa programa. Uy, ang bilis ng pangyari. Ano? Madali na. 11 minutos na lang, tabi, alas 7 na ninag. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud at sin proteksyong kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan, pwedeng matabangan na magkaigwanin danyos ang atay, asin pwede man na mapugulan ang paghubag kayan. Mabisyo man wala, mahilig ka man uminom mo dahi, mas maray tabi na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga piling butika o kaya sa mga nangingenot na mga butika o drugstores nationwide. Ang Food and Drug Administration, mga tugang inaprubaran ang sinabi ng bagay, mga tugang ang kaya po liyaw niyan sa mga merkado, nyato mga tugang nasa luwas na yan, para po konsumuhon niya to para duman sa mga interesado. Yan.
Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nagdakol sa mga, I do not know sa ibang mga munisipyo sa Daraga o sa kataraning tang mga munisipyo o syudad, ha? Nagdakol mga tugang sa mga barangay kapitan, buda sa barangay sa syudad ni Legazpi, na midbid as in na-recognized mga tugang kan DILG, no? Sa pagipukan City DILG, mga tugang na sinda maging SGLGB. Yan. Awardees. Kung ang barangay mo is GLGB Awards, ano man, iyan ang hapot. Tama. So what ngaya? Pero, anata, mga tugang tayo pigigibukan DILG. No? Tontod, baka makahuron ta si Madam Susan Santiago. Ma-interview kita sa iya taon-taon lang, ha? Baka ma-live tadigdi sa DCGB. Takung ansarong kapitan, ansarong barangay mo awardees, baka mahapot man ang ganso iba. So what? Uni po ang kagayunan, kung nata, taigwaki nagkapirang parte, mga tugang napig-adalan ang DILG. Number 1, yaw po ang financial administration. Nakakasiguro ka na marhay mga tugang sa pagkagasto, pagka-administrar kan sa indong kapitan kan pundo ninda na inalokar mga tugang sa barangay. Kaya magayon mga tugang na hiniling an may kinaraman tabi sa financial na aspeto nin pagmamanihar kan barangay. Ang pagiging kapitan baga mapagal, sa totoo lang, susog sa mga nadadangog ko, buda sa mga nakakaurong kumpunong barangay. Mapagal ang pagiging kapitan. Nata, kumpara sa mayor, ang mayor mas dakula, no? Pero kumpara sa, kaya bagan barangay, saro sa pig-apod na smallest unit nin LGU, nin lokal na gobyerno. Kunik ang kapitan, ika na ang presiding officer pag may sesyon, di ba? Ika na ang executioner kan mga programa. Ika na ang gabos na nagmamanihar dyan, mga tugang. Kaya minaagi iyan mga tugang sa iyang kamot bilang punong barangay. Gabos na sa nabaga, iaragi sa barangay. Di ba? Na ano pang ibang aspeto na pinag-iling kan DILG na ang sendong kapitan matibay regarding dyan? Disaster preparedness. Di ko aram kung ano mga pinaghihiling dyan, pero pag-abot sa pangkabuan mga tugang disaster preparedness, siyempre may abilidad si Kap, mga tugang na ilingon na sa iyang mga tao mapoprotehiran mga tugang sa gabos na aspeto kung may papaaboton na disaster o kalamidad. Nagayon nun baga adi ng kapitan nindo is GLGB o ang barangay nindo is GLGB. Di ba? Ano pa ni katulo na pinag-iling na aspeto? Social protection. Yan. Sigo ining social protection, dahil ko ma-explikar kung ano. Pero sa simpleng paagi, mga programa kan barangay kung paano mapoprotehiran ang sa indang mga kababayan, ang sa iyang sakop, mga tugang sa barangay. Kumpara nga kon si kapitan nga para dalok. Para, di ba? Mailing social protection. Anong pagigibo niyang programa para mga tugang sa proteksyon kan sa tuyang mga kababayan? Siguro magtugang ini duman sa pigaapod na peace and order. Yan. Silensyo man sa indong barangay. Maray daw ang order sa indong barangay. Di ba? Naglilibot daw sa mga tanod borobanggi, tabi dyan sa indong mga barangay. Igwa daw mga tugang kikarahayan iyan tabi na pinagigiboan para matuninong ang barangay lalo na sa pagkabanggi. Yan, the best.
Sunod na pinag-iiling base sa evaluation kan DILG, iyon environmental management. Environmental management tabi. Iyan baga na segregation kan garbage 9003. Yan, Republic Act 9003. Yan. Tabi, hiniling iyan mga tugang oras pagkatapos na i-evaluate ang mga lugar na iyan. Kaya, sa Legazpi, may 21 daan. Aling ko nag-post may post si Mayor Isham, pinag-congratulate so 21 barangay kan Legazpi. Dakul ini, dati kang last year, ang natandaan ko, tulong barangay sana. Ngunyan, mga tugang, 21 na. Ay, wow! Congratulations! Good morning muna kay Mosen Jeline Abion ng Sitio Lambique, Santa Fe, Pilar, Sorsogon. Sabi ni Pading Elorde Abion, so ina niya ini, pinmipong nakaantabay sa DCGB. Good morning, Tabi! Diyan sa Indo. Lola, good morning. Tabi dyan sa Sitio Lambique, Santa Fe, Pilar, Sorsogon. Sabi ni Noel, may monetary compensation man yan na konindang awards. Ay garida man, ide ko aram. Kung di ko ini ki monetary, ano ito, may monetary kon man ini, na itatao ang DILG. Now, sisay ini, na mga kapitan na ini, tabi, ang mga kapitan, si Kapitan Wilhelmina Budaw. Di ko garing natandaan kung anong barangay ini si Kapitan Wilhelmina Budaw. Angel, garo aram na, nag-report si Angel kanina sa bago Madali lang, ha? Wilhelmina Budaw. Yan, congratulations. Madali. Tapudan ko si Angel. Taklaron tayo ni si Kapitan Budaw. Yan. Sunod, punong barangay Dennis Alamo. Sigurado ini. Ini dyan po dyan sa may partikan Pigkale. Angel, ano nga ning barangay si Kapitan Wilhelmina Budaw? Wait lang, Pipita. I-check ko. Kuan mo na, panukray mo na, tagaraw bago ka magkarigos. Sige daw. Ay, nasa luwas na pala si Angel. 100. Nasa saudan ko yun. May 100 akong nadadango ko. Nasa saudan gayon. Wilhelmina Arimbay po. Arimbay. Ayan, okay. Si punong barangay Dennis Alamo, Pigkale? Bako po, ano? Bagakay. Bagakay? Ay, Yes po, stand corrected. Sorry, Ang mga Alamo kaya, taga Pigkale. Si Kapitan Wilhelmina Budaw, taga, iyang kapitan kan Arimbay. Yes po, VP. Punong barangay Dennis Alamo, kapitan kan barangay Bagakay, Legazpi. Si punong barangay Ninyo Albert Beruega. Maslog po, VP. Maslog, yan. Punong barangay Marife Velasco. Para po. Para. nasa jeep na salbatana ini. Si Marife Velasco, barangay Piñaranda. Opo, VP. Barangay Yan. 33. Opo. Si punong barangay Eric Brizuela. Kapantawan, VP. Kapantawan. Yan. Punong barangay Beher. Barangay 23 kang North. Ay, sa tuya pala ini. Opo. Sa tuya pala, barangay 23. Si punong lingaw ko si Kapitan. Benito Chan. 17? Barangay 17. Barangay 17. Okay. Danilo Agripa. Barangay Istanza. Istanza, Legazpi. Yan. Opo. Basilia Capino.
Si Kapitana Basilia Capino, Barangay 27, Victory Village South. Victory Village 27? Yes po, VP. Okay. Kapitan Glenn Barcelon. The multi-awarded. Barangay 57, Yan. Dapdap. Punong Barangay Jesse Aicardo. Aicardo Baris. Baris. Yes po, VP. Ronaldo Minya, Kapitan. Buyuan. Buyuan Inano, Minya. Apo. Si Punong Barangay Ricardo Arienda, Barangay Bigaa. Bigaa. Si Punong Barangay Norberto Abion, Barangay Lamba. Lamba. Dindo Nunez, Bagong Abre. Bagong Abre. Yan. Punong Barangay Gibson Salvador De Leos. Barangay 4, Sagpon. Yan. Punong Barangay Mark Joel Bigueras. Barangay Mauyod. Wow. Punong Barangay Annabel Chope. Barangay Mariawa. Uni pa siguro ang pagtaram kay ni baka masala ka. Punong Barangay Milagros Bal. Pasiguro Barangay 2, Ah. EMS Barrio, Legazpi City, Yes. Albay, Philippines. Liga ng mga Barangay President. Opo. Tonton, gari may snack naman kita kay niya. Salvado na naman kita. Salvado. Milagros Bal, Milabal. Councilor Milabal. Rowena Olimpo. Barangay 18, Kabangan, West. Iniso nagsalida kay Mayor Isham? Yes po, VP. Kung sabiyon, kang pinag-evaluate ini kang DLG, si Mayor Isham ang alkalde, Kapitan. ang kapitan. Opo. So nag-assume pa lang siya kansarong bulan o kansarong Apo. simana. Tama? Opo, VP. Ayun. Punong Barangay Amorex Ranieses. Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Ay, duman palan sa muya ini. Oo. Is GLGB palan kami. Oo, yan, VP. Oo. Henry, sa city level. Hanap-hanap pa daw Qualifiers. tabi taon sa qualifier sa city yan Opo. Hanap pa daw tabi taon si Madam Seto? Madam Santiago, Susan Santiago. Susan MC Santiago. Tayo padiskutir ta daw ini na financial administration, disaster preparedness, social protection, peace and order, environmental management. Ano yan na hiniling na yan? Na mga bagay na para ika maging qualifiers ka sa piga-apod na SGLGB. Opo, VP. Yo. Yes po. O, nakababa ka na sa jeep? Okay na? Nakasakay na naman ako, VP. Nakasay, salbatan. Nakasay ka na naman. Oh, sige. Bye. Yan, VP. Bye-bye. Thank you. Yan tabi sa mga barangay, mga tugang da sa Legazpi na qualifiers para po sa SGLGB. Yan, qualifiers sinda, mga tugang, sumatakon na ano ini na gamin na po napuling ako may kundi sa announces booth may nagtakdag na alpugayon napuling sumatako Jasmine dimera daw tabi digini hayupon mo sumatako ayupon mo pigaayop bagayan kan mga gurang di ba pigaayop bagakan mga gurang ang panahon nga nano ka ngayon no napuling niya ako buklata hayop ang mata kaya makusugong pating hayop so aybol nakakairarom ki sa kusog kang hayop an medyo malain lang tabi Ronald kung may sore eyes ka na barangay baga di kung may sore eyes ka iba mahanap ka mga tugang ki babayi na may gatas bibugtakan iyan na pipakupsitan iyan na matakan gatas kan kuan kang bagong may padudo kaya ako paminsan hanap-hanap ko na sore eyes magka-sore eyes lamang ako pero sana nakarabot sa sore eyes ang isururunta na hello Hello, VP. Confirm. Anong confirm? Mapaisnakin. Panay Mila. Kaya nga, si Manay Mila, Bal. Si Councilor Mila. O yan yan, nagpag-forward ko sa iyo. Ayun nga ni, oo.
Mapestak na naman ito. Mapadara naman itong pang-loading din sa DCGB. Lapasumo. I-premium mo nga yan nga sa magkan mo ha. Padanta nga yung pang-load dyan. Okay. May resibo ka na. Tapik forward ko sa iyo. May resibo. Sige na go. Salamat. Salamat. Alright. Oh, nawara asukan kan. Nata sa mata ko talaga napupuling ang mata ko. Nata daw ini. Good morning, Henry M. Sa kasadayutan kang mata mo, napuling ka pa ng God. Hindi, basta yun yan. Ang gusto ko talaga, sugari, basta. Alas 7:04 na palan. Nasobrang kitang daldal ngo niya na aga. Congratulations tabi sa mga qualifiers para po mga tugang sa SGLGB. Diyan ang alahapon. Diyan ang hapon mga tugang. Alauna da dyan sanggo ni ang panlunsod. Itatawan ng recognition mga tugang ang mga personang naunambitan. Kaya lang 21 ini. Pero ang barangay sa Legazpi, Ronald, pero ang barangay sa Legazpi, 70, di ba? 70 barangays. 70 out of 70, 21 ang qualifier sa SGLGB. Ay, may dakula pa. Dakul pa. Dakul pa eh. Salamat kansadong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. sa sendong programang Morning Hirit. Kasabay po ang Baret sa Bareta alas 7, si News Director Mar de la Cruz. Siring man mga tugang ang sexing Jasmine Baloloy. Salamat po kansadong pagantabay. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan